Gue ngomong gak sembarangan. Gue itu ngomong udah yang paling bener. Udah. Ini gue lihat nih. Silakan, Bos. Gue tuh cuma ngegertak tahu. Lo aja yang jalan. Siapa, Bos? Saya Pak Udin. Lo berdua. Loh, kok berdua? Ntar bos yang nemenin siapa? Ya udah, lo aja, Mon. Kalau saya yang pergi, Bos, ntar Bos nggak ada yang nemenin ngobrol. Enak aja, gue juga bisa ngobrol sama bos. Eh, Din, lo emang bisa ngobrol sama Bos, tapi omongan lo tuh nggak nyambung. Din. Udin! Astagfirullahaladzim, bos. Kenapa sih ngagetin saya? Harusnya gue yang marah, Din. Maaf, bos. Kalau gitu silahkan. Silakan apa? Ya, silahkan marah, bos. Kurang ajar lo. Kenapa lo nyendul perut gue? Oh, maaf, bos. Maaf. Saya nggak sengaja. Gak sengaja. Ke kamar gue lo sekarang. Bos, saya mau diapain? Beresin. Jangan, bos. Beresin kamar gue maksudnya. Cepat. Gak mau diiringin gitar sama lo. Kalau gitu, diiringin sama mulut saya aja, Bos. Males. Nanti selama gue nyanyi diiringin mulut lo, yang ada gue malah ketawa terus. Ketawa kenapa? Ngeliat mulut lo yang lebar. Terus, saya ngapain dong, Bos? Bantuin Udin no di kamar gue. Ngapain, Bos? Nyanyi. Nah, gitu dong, Bos. Tapi sambil beresin kamar. Din, Mau ngapain lu? gue disuruh Bos bantuin lo. Gak usah. Usah dong. Mon, kalau kerjaan gue lu bantuin, jadinya malah nggak bener. Makasih, Din, atas kebaikan lo. Sorry, Mon. Gue nggak mau jawab makasih lu. Ku terima suratmu, telah ku baca dan aku kirim kembali. Ngapain lu turun lagi? Saya nggak boleh bantuin si Udin, Bos. Ya, lo pasti seneng kan? Ya, Pan? Nggak juga, Bos. Malahan tadi saya sampai nangis-nangis, pengen bantuin si Udin. Tapi tetep aja si Udin nggak mau, Bos. Kalau lo habis nangis, kok mata lo kering? Kan udah saya lelap, Bos. Ah, lo gak usah nyebulin gue deh. Mana ada biawak bisa ngelap. Udah bantuin Udin lagi lo. Din, sini gue bantuin. Ogah. Please dong, Din. Kalau lu gak ngasih kesempatan buat bantuin lo, Bos bakalan marahin gue. Satu bantal aja, Din. Udah. Udah, lu boleh bantuin gue. Tapi apa lagi, Mon? Apa yang gue bantuin, Din? Semuanya kan udah kelar. Oh, ya udah deh, kalau gitu gak acak-acak lagi. Makasih ya, Din. Kenapa lu malah nangis sih, Mon? Lu ngajak-ngajakinnya kebanyakan. Selamat pagi, Mas Bas. Pagi, Butut. Mau dibikinin sarapan apa, Pak Bos? Loh, saya kira Butut kemarin udah dibikinin. Belum. Kan mau nanya dulu, baru dibikinin. Ya udah, saya mau sarapan nasi goreng. Kalau nasi goreng bikinnya lama. Terus apa dong? Roti tawar. Roti tawar doang. Mana enak. Nanti saya kasih selai biar enak. Ya udah, sana. Udah, Bos. Bagus. Kok cuma bilang bagus aja, Bos? Ya udah, jelek. Lo juga, Din. Kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah bakal omahku apa munggah kula. Waduh, selainya habis. Wah, gimana ini? Butut lama banget sih, Bos. Ya udah, Din. Lo lihat Butut di dapur. Kok saya, Bos? Kan yang ngerasa lama temon. Jangan saya dong, Bos. Kan Udin ya yang nyebutut. Lebar. Jangan sembarangan lu. Penyok. Gue ngomong gak sembarangan. Gue itu ngomong udah yang paling bener. Udah. Ini gua lihat nih. Silakan, Bos. Gue tuh cuma ngegertak tahu. Lo aja yang jalan. Siapa, Bos? Saya Pak Udin. Lo berdua. Loh, kok berdua? Ntar Bos yang nemenin siapa? Ya udah, lo aja, Mon. Kalau saya yang pergi, Bos, ntar Bos nggak ada yang nemenin ngobrol. Enak aja, gue juga bisa ngobrol sama Bos. Din, lo emang bisa ngobrol sama Bos, tapi omongan lo tuh nggak nyambung. Udah. Udah, Bos. Udah. Lo aja berdua yang jalan. Butut lagi ngapain? Lagi mindahin selai. Kok dipindahin? Iya, tadi selainya habis pas roti ketiga. Jadi sekarang saya pindahin supaya semuanya pakai selai. Nggak usah. Oh, jadi Mas Temon suka roti tawar nggak pakai selai? Bukan buat saya, buat Mas Udin. Enak aja. Iya, kompak nih. Rese lu, Mon. Lu ngatain gue rese sih? Biarin. Lu berani sama gue, lo? Mon. Din. Butut. Pak Bos, di dapur ada huru-hara. Lo berdua pada kenapa sih? Tadi mereka rebutan roti, Pak Bos. Bener, Din? Enggak. Terus lo berdua berantem ngerebutin apaan? Kita nggak berantem, Bos. Jadi nih, Kalau lo nggak berantem, ngapain lo jambak-jambakan kaos? Bos ngomongnya salah. Salah apaan gue? Kalau jambak-jambakan itu buat rambut, Bos. Orang kita lagi tertarikan kaos. Ya udah, sekarang lo berdua jambak-jambakan rambut. Butut, Iya, Pak Bos. saya nggak jadi sarapan deh. Kenapa, Pak Bos? Saya mau nengokin Karina, dia lagi sakit. Ya Tuhan, Mbak Karina sakit apa? Semoga Tuhan memberikan tempat yang layak di sisinya. Amin. Butut, Ya, Pak Bos. doanya salah. Itu doa buat orang meninggal. Iya, Mon. Ngapain juga jambak-jambakan rambut? Kayak anak kecil aja. Mas Udin! Mas Temon! Rambut lu. Lu jambakan jangan kenceng. Ntar rambut gua berantakan lagi. Pak Bos. Jadi kalian nggak perlu jalanin hukuman. Loh, ternyata kalian itu sudah bebas dari tadi toh. Asik ya, Man? Asik kenapa? Nggak ada, Bos. Kita bisa santai-santai. Tetep aja nggak asik, Din. Kok nggak asik? Masih ada lo. Dasar lebar lu. Udah, katanya lu mau nyanyi. Gua mau nyanyi, lu ngoceh mulu. Lebih baik di sini. Gimana, Din? Rumah kita sendiri. Kak Abdel tahu Karina sakit apa? So tahu sakit apa? Sakit malarindu tropik kangen, Pan. Ih, Kak Abdel jayus. Biar aja, jayus tapi sehat. Sehat apaan? Orang kayak bayi no problem gitu. Maksudnya? Gendut. Ih.